Bu geri görev almış. Bak sana getirdim. Hani ıssız bir adaya düşseniz yanınıza ne alırsınız sorusu var ya. İşte bu soru tam da doğa filozofları için sorulması gereken bir soru. Daha doğrusu doğa filozoflarını ıssız bir adaya düşmüş insanlar olarak düşünmeli ve anlamaya çalışmalıyız. Çünkü içinde yaşadığımız dünya o zamanlar doğa filozofları için tam da bir ıssız ada. İçinde yaşadığımız bu dünya doğa filozofları için gerçekten tam bir ıssız ada ve bu sayede ıssız bir adaya düştükleri zaman ben nereye geldim diye düşünüyorlar ve en yüksek noktaya çıkarak bulundukları noktayı tespit etmeye çalışıyorlar insanlar. Onlar da öyle yapıyorlar. Ben nereye geldim? Yaşadığım bölgede su mu daha fazla? Ateş mi daha fazla? Acaba bunlardan hangisi tek gerçeklik diye düşünerek meseleyi mitoloji yerine doğaya yöneltiyorlar. Artık gerçeği tabiat üstü olaylar yerine doğal olguların yardımıyla açıklamaya çalışıyorlar. İşte bu yüzden bu filozoflar bizim ilk bilim adamlarımız, ilk filozoflarımız. Doğrudan doğa üzerine düşünen, felsefenin babası olarak kabul edilmiş ilk filozof Thales'tir. Thales, kendi yaşadığı bölgede suyu daha fazla gördüğündendir belki de ana maddenin su olduğuna karar veriyor. Bu sayede Thales dünyanın düz bir tepsi şekli olduğunu savunan ilk arkadaşımız. Hatırlayın onu. Ona göre su ilk olduğu için dünya su tarafından taşınıyor. Toprak suyun üstünde yani. Hatta depremleri de dünyayı bir gemiye benzeterek açıklıyor. Dünya suyun hareketliliği yüzünden bir gemi gibi sallandıkça insanlar da deprem oldu sanıyorlar. Thales'in öğrencisi olan Anaximandros da dünyanın bir tepsi değil de genişliği yüksekliğinin 3 katı olan bir silindir şeklinde olduğunu düşünüyor. Nasıl olduğunu bilmiyorum fakat dünya boşlukta duruyor diyor. Thales'in bir diğer öğrencisi olan Anaximandros'a göre de dünyanın evrenin ana maddesi hava. Bir hava olan ruhumuz nasıl bizi sarıp sarmalıyorsa evreni de aynı şekilde sarıp tutar. Evrenin temel maddesini sorgulama Heraklitos'la devam ediyor. Heraklitos evrenin temel maddesinin ateş olduğunu düşünüyor. Ona göre her şey ateş gibi başka bir şeyin ölümünden doğmakta. Onun düşüncesine göre her şey değişir. Hiçbir şey aynı kalmaz. Aynı nehirden 2 kez yıkanmak mümkün değildir. Çünkü akıp giden suları yüzünden o artık başka bir nehirdir diyor. Her şey değişiyor fakat biz değiştiklerimizi kalıcı zannediyoruz. Kalıcı şeyler varmış kanısına kapılmamız, değişimin gelişi güzel bir şekilde değil de belli bir düzene, ölçüye ve yasaya göre olması yüzünden. Evreni bir yandan sürüp giden bir devrin, bir yandan da sürekli çatışan karşıtların savaşı olarak nitelendiriyor. Bu karşıtlar ile karşıtların arasındaki savaş olmasaydı doğada olmazdı. Heraklitos'un o meşhur "savaş her şeyin babasıdır" sözü de bunu anlatıyor aslında. Gelelim Pitagoras'a. Yani bizim bildiğimiz şekilde Pisagor. Pisagor doğayı açıklamada öncekilerle aynı mantıkta fakat daha farklı bir yaklaşım geliştiriyor. Ona göre evrenin temel maddesi sayıdır. Önceki filozoflar da geometri konusunda oldukça ileriydiler. Fakat onlar geometri ile doğa arasında bir bağ olabileceğini gözden kaçırmışlardı. İşte bu bağı Pisagor kuruyor. Ona göre evrenin temel maddesi sayı, her şeyin ilkesi sayı, her şey sayıya göre düzenlenmiş. Pisagor'dan önce varlığın ana maddesi olarak hava, su, ateş gibi maddi unsurlar düşünülmüştü. Pisagor da sayıyı maddi bir unsur olarak düşünüyor. Başta da dediğim gibi doğa filozofları bizim için oldukça önemliler. Onlar bizim ilk filozoflarımız, ilk bilim adamlarımız. Yaptıkları ve söyledikleri her şey bize şu an mantıklı gelmese de bize bir temel, bir başlangıç noktası sağlamışlardır.